Amen. Amani ya Yesu. Uhuru wa Yesu. Haleluya. Amani ya Yesu. Nataka mnijibu wa milele. Wa milele. Nagomba Uhuru wa Yesu. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa mno. N'umunezero munini cyane. Kukanyaga tena kwenye madhabahu haya. Guhagarara tena kuri kino gicaniro. Wangapi wananikumbuka? Bangahe banyibuka? Nilisema naitwa nani? Navuze ngo nitwa gute? Safi sana. Ndio ya shetani. Kumbe bado mnanikumbuka Kabisa. Kwa hiyo majina mengine naitwa, majina yangu niliyopewa na wazazi naitwa Metusela Deogratius Nemerimana. Amen. Nimeokoka. Yesu ni Bwana, Akijijwe Yesu w'umukiza mu bugingo bwanje. Nafikiri mambo mengi nitazungumza baadaye. Ndibaza ko ibisigaye nza kwivuga hanyuma. Lakini ningependa kutambulisha rafiki yangu, dada yangu. Ariko nari kwemera ko bahagarane. Amen. Kuna mwimbaji aliimba akasema, hari umuririmbyi arembye aravuga, vyote nilivyo navyo ulivyonipea umenipea kiukweli. Namshukuru Mungu by'ukuri ndashimira Imana kwa kunipa huyu brother, kubwo kumpa uyu muvandimwe. Huyu brother kabla sijamwalika aliona ile posta. Uyu muvandimwe igihe namutumira abonye ijambana, alisema lazima nikusindikize twende wote. Yavuze ati ni ngomba ko ndaguherekeza kugira tugende twese. Lazima nitakuja na mke wangu na mtoto. Kandi ni ngomba ko nzana n'umugore n'umwana wanje. Nilisikia mu mutima wanje. Maana ni neema kutoka kwa Mungu. Kubera n'ubuntu pamoja na familia yake. Rero Imana irushinze kumuhezagira hamwe n'umuryango wiwe. Nazidi kumuinua. Kandi arushinzeho kumuduza. Naye pia anaweza kujitambulisha. Asanteni sana. Na ubwiwe yoshobora kutubwira biratatu. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imani ishimwe cyane. Amen. Asifiwe sana. Kumenda ni muhali. Kwetu hakuna. Mbona ni kama hamuko? Imani ishimwe cyane. Bwana asifiwe sana. Nasema ni waje. Je, mumenisahau? Mumenisahau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndashima Imana yo yamfashije nashika uno mwanya.